បើស្រាក់ពេញទួគាត់អត់ដឹងអត់ដឹងទៅសេះអត់ជាប់ទៅសេះអត់ត្រូវនិយាយមែនគឺគាត់អត់សូវដឹងតកតងជាមួយនឹងស្រាក់នឹងអរគុណបងប្អូនយើងឈ្មោះ Sister Alone ដែលគាត់មានមតិយោបល់តកតងមួយថាឡាតាំងហ្នឹងគឺគេប្រាប់គេសម្រាប់សរសេរឈ្មោះអញ្ចឹងណានឹងគឺជាការពិតហើយការយកឡាតាំងទៅសរសេរខ្មែរហ្នឹងគេហៅថារ៉ូម៉ាំងនយកម្មភាសាខ្មែរដែលគេប្រើឬក៏សរសេរសម្រាប់តែអសាធារណនាមទេគឺនាមដែលជាឈ្មោះមនុស្សសត្វរុក្ខជាតិឈ្មោះភូមិឃុំឈ្មោះប្រទេសជាដើមអានឹងគឺគេអាចសរសេរឡាតាំងបានហើយមួយទៀតក៏មានករណីចេះដែរដូចថាជនជាតិគាត់រៀនភាសាខ្មែរអញ្ចឹងគេអាចសរសេរឡាតាំងដើម្បីឲ្យពួកបរទេសហ្នឹងគាត់អាចអានភាសាខ្មែរបានប៉ុន្តែសម្រាប់បងប្អូនយើងខ្មែរសពថ្ងៃខ្លះគាត់សរសេរឡាតាំងប្រទេសប្រដាស់ហ្នឹងគឺអានឹងគឺខុសជាមួយនឹងគោលការណ៍រ៉ូម៉ាំងនៃយកម្មភាសាខ្មែរតាមពិតហេតុផលទាំងអស់នេះបើសិនជាបងប្អូនខ្មែរយើងដាក់ចិត្តទទួលយកមុខជាអាចទទួលយកបានហើយកែប្រែបានអញ្ចឹងចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីភាសានិងអក្សរសាស្ត្រជាតិយើងបងប្អូនយើងក៏បានលើកឡើងថាក្មេងៗខ្លះតាស្រាក់ហើយនឹងផ្ចាញ់ជាអ្នកនឹងបែងចែកមិនច្បាស់ផងអាត្មាឯកភាពដោយសារនៅពេលដែលអាត្មាចាប់ផ្ដើមបង្រៀនក្មេងអាត្មាបើកមជ្ឈមណ្ឌលអង់គ្លេសមួយនៅឆ្នាំ2016ហើយថាមជ្ឈមណ្ឌលធនធានថ្មីរហូតដល់សប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះសិស្សរៀនមួយវគ្គមួយវគ្គហ្នឹងប្រហែលជា250នាក់តែអាត្មាធ្លាប់ធ្វើតេស្តក្មេងតែដងជាមួយនឹងស្រាក់ផ្ចាញ់ជាអ្នកខ្មែរផ្ចាញ់ជាអ្នកថ្នាក់ទី8 9អីពេលខ្លះរាប់អត់ជាប់ឯណាហើយចុងការរាប់ជាប់ហើយសរសេរច្រឡំទៀតបើស្រាក់ផងស្រាក់និស័យគួសមអាចដឹងច្រើនតែបើស្រាក់ពេញតួគាត់អត់ដឹងទៅសេះអត់ជាប់ទៅសេះអត់ត្រូវនិយាយមែនគឺគាត់អត់សូវដឹងតកតងជាមួយនឹងស្រាក់នឹងច្បាស់ទេវាគួរឲ្យសង្វេគដែរប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយមិនបន្ទោសទេយើងចូលរួមលើកកម្ពស់ទាំងអស់គ្នាដើម្បីអសរសាស្ត្រជាតិយើងហើយបើអសរអង់គ្លេសពិតគឺខ្ញុំមិនតែធ្វើការសំណូមពរទេនេះបាទនេះហើយវាគួរឲ្យសោកស្ដាយមែនតើចំពោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររបស់យើងបាទនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះបែរជាបដូរទិសដៅបាទលែងឲ្យតម្លៃទៅលើអសរជាតិខ្លួនឯងឲ្យតម្លៃទៅលើអសរជាតិគឺត្រូវតែទៅសេះអសរជាតិឲ្យច្បាស់លាស់មិនមែនបង្កើតអសរដោយខ្លួនឯងយកមកទៅសេះទេនេះគឺជាការខុសឆ្គងខ្លាំងបំផុតបាទចំពោះប្រទេសខ្មែរយើងចំពោះអសរជាតិរបស់យើងវាជះអតិពលមិនល្អទៅដល់ក្មេងជំនាន់ក្រោយបាទពួកក្មេងជំនាន់ក្រោយដឹងស្រាប់ហើយយកមកដោយភ្ជុះបាទដោយភ្ជុះបាទយកមកគឺបែបហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលឲ្យមើលទៀតវាគួរឲ្យសោកស្ដាយបាទជនជាតិខ្មែរលែងហ៊ានទៅសេះអសរខ្មែរបង្ហាញជាសកលបាទនេះបណ្ដាញមួយដែលយើងត្រូវតែមានមោទនភាពខ្លាំងបំផុតចំពោះអសរជាតិដែលយើងនឹងបង្ហាញទៅលើសកលលោកបាទឲ្យសកលលោកគេបានដឹងបានឃើញថាអូអសរខ្មែររបៀបនេះប៉ុន្តែពួកគាត់អត់បានព្យាយាមទៅសេទេបាទអត់បានព្យាយាមទៅសេទេវាជាការខុសឆ្គងខ្លាំងបំផុតពោលបែបហ្នឹងហើយកុំប្រកាន់ឲ្យបងពីព្រោះនេះខ្ញុំកំពុងតែជួយកែសម្រួលបាទនៅអ្វីដែលជាជនជាតិខ្មែរយើងណាបាទវាមិនមែនជាអសរអង់គ្លេសប៉ុតទេវាជាអសរខ្លែងខ្លាយដែលពួកគាត់បង្កើតតែចិត្តខ្លួនឯងណាបាទអពីអង់គ្លេសប៉ុតគឺខ្ញុំអត់ដែរហាមឃាត់ទេគឺយើងទៅសេមកអង់គ្លេសវាធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងបាទចេះវាធ្វើឲ្យប្រជាជនយើងជំនាន់ក្រោយហ្នឹងសិក្សាស្វែងយល់ទៅអស់គ្នាភាសាបរទេសហ្នឹងគឺយើងមិនចោលទេប៉ុន្តែអ្វីដែលពួកគាត់កំពុងតែទៅសេនេះវាមិនមែនជាភាសាបរទេសបាទវាគ្រាន់តែជាជំនាញរបស់អង់គ្លេសហើយយកមកទៅសេអានេះមានស្អាតអីវាទៅជាស្អាតហ្នឹងបាទវាមានត្រូវទៅតាមសូរស័ព្ទឡាតាំងរបស់គេណាបើយើងនិយាយសត្វស្អាតទាំងអស់ហ្នឹងហើយយកអាហ្នឹងឧបកិច្ចថាស្អាតណាយើងមើលច្បាស់មើលវាអត់ត្រូវនឹងសូរស័ព្ទរបស់គេដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាហើយយើងមើលយើងមានអក្សរពិតទៅហើយហ្នឹងហើយយកមកប្រឌិតអក្សរខ្លាំងខ្លាយយកមកទៅសេអង់គ្លេសមានតែពាក្យមួយទេ police ហ្នឹងណាក្រៅពីហ្នឹងចិត្តអក្សរដែលពួកគាត់បង្កើតដោយខ្លួនឯងបាទបង្កើតដោយខ្លួនឯងទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំមានការសោកស្ដាយមែនតើបងប្អូននេះមិនមែនជាការធ្វើឡើងបំបាក់មុខមាត់បងប្អូនយើងទេ
bà tay nít kia chưa cầm nai prai mui tờ rô kiếp trăm trời cho bà luôn bà mình sợ bích sợ bẩn mình lùi chọc lòng bí chết xa nà tê à sao chết bà dương cứ miền sạp bóng bóng ná bà bà bóng bóng chỉ chun chết khám ai át sko là sao đại chỉ à sao chết phong hay kết giáng mạch má vì ở đây miền chết xa nà mùi bằng cát à sao tập đây tập đá được chun chết bà dương nửa bê bà chọc bóng ní tê tập đây tập đá lên miền mình sẽ ca chết ở hơi bà nhưng khi nhầm này dễ mình bằng áp bằng tối bằng tay trời trời tàn chẳng trời tàn dễ ba mình dễ mấy cái ba tục và đạo ý tập o dương mơ bằng phổ nè mơ từ hay không ai dương từ chỉ chẳng ná nó bị anh nạt cốt nô ba anh nạt không ai cho nó ăn cào nhé quạt cát máu quạt khơi từ rương mình lọ ba quạt cát máu khơi từ rương mình lọ trên địch ba chẳng rương mình lọ đại dương ba chợ bán đi bằng sao tục ấy còn dương miền ban mơ đông ta dương đông ta dương quạt ban ban mình sao tục nơi sna đại lọ lọ tổng ót tục ấy mình cho nó ăn khỏi hãy cho dương nghệ dương đại chi du bậc cha cho nó nè cho dương mình prom thua với anh miền sna đại tục ấy mình cho nó ăn khỏi phòng đại hãy ép anh chỉ nom anh miền bằng hai cái đại cả hai tờ đó chia sẻ luôn anh đại bằng cái đó số nè à số khai khai để chặt luôn anh nè vì mình chỉ ăn lấy sầm tiền không ai thế vì chỉ cả bằng cái để chặt luôn anh tập bạn na bạn này tập pia này vì admin tập tam tập rong stang đa rồi bảo ăn lấy sầm tiền không ai rồi còn là tăng đây nhóm bạn phải chú lấy tha là tăng nó khi sầm tờ xe chỉ mua này mua sắt mà nô vật thô ti cái lạnh ti tăng nông nhưng mình ai bằng cát à so thằng ông nông dân một tờ xây chùm nu à so không ai phong à so ông lê phong tê bị thua ai bị nết sạc cam tờ đo à so chết bao dương nông ông lê nè mơ nè nè à shoot nó vì chưa vì sao ông lê ấy vận tay cho anh ấy bạn anh ấy vì chưa vì sao ấy để nhầm trong và chạy chẳng hạn ai vì chưa vì sao ấy cứ vì sao để ông bằng cát để khuôn anh đại dương mình khai cái bị thục bị bắt băng và tên như cô thân hạ đó và tên chết mùi ní tì bị ở đài miền chân chết na thuở đối dương chân tì dương lấy tầm mưu và tên chất kháng dưỡng ngộ bà dương mưa mưa và tên Việt Nam bàn xa xong từ ao y bà răng bằng cơ đã so là tăng năng nằm bày ỏi sở xê chùm nụ đòi xa tè nên nâng quạt ở miền à so cho dương miền ở so đôn ta bị cầm nạt mà hào nhắn để đôn ta bỏ dương bằng so tục lục bạch dạng ta hào nhắn hay để bằng dương mình phân tờ xế biết theo tờ xế cứ cho rung ạp kể rẽ ca bìa và bà dương mình tờ xế mình thay dương tục trao hay công phố biết theo chế sức sở đấy phía bằng ca tờ xế nế kê mình phlịch tê à so không ai kê riêng không ai rõ thang ngay dù thay vì mình phlịch cho dương bỏ dương cho rung bằng hai lưu sẽ có lúc nâng cho phép không ai mấy nha thả nâng à so bỏ dương khi tờ xế chẳng ạ dương mưa nên nhóm bạn thôi nó không đi trả này ta mưa mưa bong bóng còn ta sẽ bị mạch nó có khó ai mạch nó mình men vô mạch phân mà ta sẽ thế môi sầm lấp pí mò sẽ làm cho nó mang là mạch dạng mạch nè mưa mà bật đây bật bật ra oai miền mô tận nặng phía bên chân pua so thằng on nhóm miền ca sau sập lại chân pua ôn ôn đại bàn điền trả bổng hot sập mày chuyển đường ní sập mày tầm nước ní cứ ôn ôn điền tầm nước high score mình chết đăng nở về để cục bạch giang tại sao mày chung được mấy cái bạn đó thọ bây giờ tới ai nhưng mấy các ôn tờ xe à so và đưa mà lục rùi quýnh ta bị bạn thọ ấy ta vì chùm nành tế xâm rạp và tích chết mình ấy nơi bế đại chân chết bỏ rồi tế đại chế và tích chất khang kì các bạn gần lấy mà mê chân chết khám ai nè đại chế chùm nón bạch chất bón nè bạn tờ xe à so bạch nâng bằng hàng chân chết bỏ rồi tế đại chế và tích chất khang ta phải tiết chất khang kê sợ bài chất ở đế kê bọc khát chứa sợ bài chất mà kê sợ bài chất na vì vụ ấy không ai ban vùng quên nơi à tạ sở nhàn là chết luôn anh không ai ban click nơi à xó chết luôn anh hồi lưu cầm bu à xó khai khai đòi vô tha à xó nút tư chi à xó ăn lệ bật riêng ăn lệ dù hai có phần tay áp đăng thả nắng ăn lệ bật ở rư có chi ca bọc đất bằng ca đòi chất luôn anh nè nhưng bạn khởi số sắp ở số cho cứ ở bàn cho xì ếch mà phải tế cứ dục ở số chế mà phải tặng ọ bạc cha bu cha nè nha bạc chân dân mưu thà ca đại phá ôn tờ xế bí mân tuân nâng trâu số sắp này ông lê xâm nhìn khá mát đại nạ đặc nuông rư cực xuống bẹp bọn bỏ dư bàn chánh ở phá đại chỉ hai thạ xa thê ra nạ niềm nè đôi chỉ tờ xế nè khá đau
vì khách ban ấy xem xe đôi chị bật chậm riêng đôi chị ấy kia về xe thì là tăng bao giờ nó cứ ta à so khmai nhầm khó ở vậy ban chỉ côn pro say nom kia bấm play bài này bị khmai so say ban sát là o trầm trời hết ấy ban chỉ vô à so khmăng sát trời vô một chấm nô à so chia được bạc luôn nó về phải cho bạn này ôn bà ôn ơi chụp tư bánh chụp bì tầng à còn tài xo xe à xo khám ai xo bà ôn nguồm khí niệm bằng tốt đồn ta đại bằng cao à xo màu miền đầy miền trường tràn xo xe dù bì đài bà ôn nì dây đôi chân nè bìp bàn đôi chì bà ôn dọc à xo chết luôn ai dọc tư chuẩn trì hơi chắp dọc à xo đầy khai khai dọc một thơ chì bà lưng toàn luôn rồi bọc luôn. Nè chi ở đây đại ôn cầm bông cho ruộng một bát nâu à tạ sa nhà chiết luôn ai hay nè con ôn. Lúc ru nè chi nè mình bèn chưa cả bận tổ tề. Bận tai chưa cả môi sôm sầm nồng po nâng đà tươn nâng ở đây đại ôn cầm bông tai miền sa cam mập hiệp giang ruộng biệt nom khnhi tổ xe nơi tam bản đại sân cùng Facebook giang sắc cam giang sắc bài rì rì cho pro sân na bài dương ngon hiện tờ xe ác xó khmai dương ách đô chư ca tờ xe ác xó ong lê xâm nghiệp khmai đại bóng ôm ổng cát con ai nú vì nâng thư ai ác xó chết dương rì chùm rán bọn na xôm nhạc rô lạc lạc na bọn cho ruộm tờ xe ác xó khmai đạp bay thai bọn lần chết rồi bọn dương na bọn na xôm bọn vi chào tư vì chư ác xó khlai tê bọn